Phelangpi Kheroni PWD atovarpi akong arai nampi cheman rang ta department atum chelangledet. Sarlong Rongpi arta ningkan 80 aphan areng ahu kapaso abangphu aphan sodak kangsai pivek nangji pusi asarpi sarbura atum pen kehangpon. Phelangpi Kheroni PWD atovarpi akong arai nampi cheman rang ta department atum chelangledet. Pirthe along ingthirjor klar-et lapen kelang mesen nangji pulote rong rup kedam kevang atovar pusitame klarbor nangji. Lapen tovar dolo pu pen tovar melo kedam kevang langbung langplet avelo puvoiphit seta tovar klarborbedet pulote tovar dota dojongjong ason mandet. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparo Phelangpi pen Jengkha adak along PWD atum kachelangledet ajok PWD atovar akong arai nampi nangman rang. Lapen non malom arve ar-e apor ahut tovarpi akong kung kangramdet ke department atum kachelangledet apotlo puta mathadam meme. Lapen tovarpi pusitame bichet asonsi thekponlong. Athe tovar akong langbung langplet dong haihui ketaitedet ajoinesi tovar pusitame bichet asonlo. Lapen Phelangpi Kheroni arat atum kachiningripon ke non Zonal Karbi Youth Festival pusitame nanglebom tanglo. Lapen non 30 bak si dolo bonta non anta tovarpi ingram krai asonsi dolang. Lasi Zonal Karbi Youth Festival penta tebokpiklo. Lasi Phelangpi Kheroni PWD department atum aphan pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan prapjin pen PWD atovar pangthaipon serakte meji pusi pachinipon. Kardom media jirpo atum. Neli kipu nangtum abang ke lalo, non havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nanglebomlo. Tovar tame sadu anta kapeklar nangji aporlo. Pusitame non anta la PW akong arai akangram abang kepanpe labang ke theklongloklo. Lasi kepanpe abang ke ahok pudam te non la PW department atum ta do kedo pusitame alanglitum aning ahang pen tangka poisa arideng nanglele pen khoros ji atangka avedet. Lapen la alanglitum sitame tangka le nanglele puta council along tokgir pen kapele dam, kapachini dam lahai abang avedet asonsi theklonglo. Alanglitum lahai pachini dam asonte council asor ta tovar keklem aphan ke komane aphan contact sanoidet tahai. Seta alanglitum kapachinine ajoinesi tovar aphan ta lang abang oidetlo. Lasi neli kipu dam atum ke a department atum anta koiveret ta ninghang he lapen council asor ta chinine pulote tangka kepi aphan ke atovar nangkok. Lasi neli kipu nangtum abang ke council asor anta chiningrilo, prapjin pen la Zonal Festival kebi adim chengbong Langkedu aklam pen Kheroni adak an ke pangthai-et asonte meparji pusi neli pini nanglitum la media temangno alanglitum aphan chiningriponlo lapen department asor tame prapjin pen council asor aphan pachinisi lahai contractor aphan sitame kasanoi aphan pini prapjin pen contractor aphan sanoisi kapapangthai aphan klem asonte meparji pusi neli pachini. Laso aphuthak neli kipu dam nangtum ke non mo pen neli pu asonte la PW department atum jongsi council asor aphan pachini dam jatu pu asonte bang contractor aphan sanoipo, la adung arai hudi seta kapeklamji aphan bang bor-iponpo seta alanglitum kapachini damde ajoinesi pini lason theklongloklo. Pirthe along keduk atum nangkesondun ke isi papun kedo amonit ma puta matha meme. Athe kedukdet keboidet atum aphan pulote langrop langplot dokok mate kachenek kaholo dokok titi. Lapen Karbi Anglong arlo inglong arat atum aphan non puta kopi apotsi school kemesen avedetlo. Sonsi kedukdet atum a-osomar atum aphan toklang amen pen kapacharlidunsi doctor, engineer lapen thek reset nangmanpiji mene pusi api apo atum ke ahut nut kaprek ahem pusitame bidunlo. Bonta kedukdet ajok osomar atum aphan mesen school along chotoidunji pusitame varsai avedetlo. Lasi komane kethek kere muchot lapen aksi adat kedo muchot ahem chobidun pen than pare ponpo bon pusi oso ahem asor atum ke ning chethelo. Bonta ahem kachobi ponvek atum kachenek kethor kehap areng ahu kapaso rong pulote kopuson ma. Lasonsi Langlokso Borsing Terang arong amekar Sing Rongpi inut kedodet ajok asopo Sarlongri Rongpi arta ningkan 80 aphan Sildorampur Rupon Tokbi ahem chobidun lapen Rupon Tokbi atum ta mesen school alongsi nangpadunpipo, lo pathekpo pusi lamchak chipidun. Bonta Rupon Tokbi atum laso a-oso aphan ketheng kechok abang arjon along amek angpram kacheklovet an pinlo. Laso alam aphuthak Dokmoka Police Station along an ta lamhoi pidamlo lapen a-oso aphan Diphu Medical College Hospital along non selang ponbomlang. Lapuson kebihek a-oso aphan keduk vok pu amat kelangrem pen kachenek kaholo areng ahu kapaso abangphu aphan sodak pen kangsai pivek nangji pusi oso asarpi sarbura atum kachiningri. Diphu pen Heroskin Bey report, North East Pei News. Asopo lo. Anke non abang ke nelitum ta pu pala neng ke chevang bor-i bora lo, nelitum ta chevanglo, anke non abang ke dak hospital alongsi nelitum ta non abang ke chevandetlo. Lasi hospital chevandetlo non, hadak nelitum chingba sarpi sarbura ta nangchelangdun he non. Non nangchelangbomlo. Sitame la non nelitum abang ta la hadak pen ta alu ta dotang koklo po. Lasi sodak pen sai ponchet nangji ma pu ya lo, la inut aphan abang. La an le pu um di sita he. Nangli sopo aphan ma la ketheng ke? Neli sopo aphan ketheng-i abang ke lake hala pine Rupon Tokbi lo. Anke kechobipon ta latumsi chobipon. Ke nelitum aphan nangthanpon pame nangpare pame si nelitum ta ahok von pu ma nanglo-un plotlo. Anke non abang ke nangthengpi ra nangchokpi ra do. So joni si nelitum ta non chevangthulo. Anke nelitum ta chedamlo. Nelitum matha bai na pulo he. Mane neli so-an ke kecharli aphansi nangbidunlo mati. Nelitum kethekthe ajoine. Neli so-an justice neli so-an pathekpo. Pu ajoine lo he, alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo, nelitum nanglo-un plotlo. Apotsi nelitum ke la, laso so pini aning matha ateng, mane nelitum matha ateng pulote sodak pensi nang-ingsai pipo nangpo pu ya lo, nelitum nang ingsai vek nangpo, aron abang ke. Ketheng ke? Ketheng abang ke neli ta tarik ta nangthan thekthedetlo. Athema laso so non ingphong vet le areng keso kalilo. Abatai dolo athema nanglitum anta theklonglo, amek ban anta dolo. Amek kimi, amek ban chiklo hetlo. Neli nang-elodun chiklo 7 avelang, chiklo 7 pen. Non ko-an lo oso ta arta ta bihek lang. Class 1 pulo. Ini ke class KG 2 si padun pupo. Arta ko-an bak do ito? Arta ke ningkan 80 avelang. Tangte la nanglitum la kosonsi abirta kelonglo? Je nangli so aphan thenglo. Abirta kelong abang ke nelitum la pulo he. Inglong mati. Amatsi la pine kono si theklonglo. Te nanglitum abirta kelong pen la oso aphan abang selang-ik ma alanglitum? Ketheng ichok. Alangtum abang ke ini nelitum kevang ahut abang ke la si kelang kelang le chinidetlo sitame pu adar si theklonglo nelitum abang ke. Hospital pen hai pon ave di? Hospital pon pen ta nang. Nanglitum aphan nanglodundet pen aphi kente selang pon nang yat pon nang korsing vai pen hai di? Nangchingvai ponlo. Mane nelitum damdet pen ke hospital pon nang pulo. Vang ta vanglo. Par ke hadak pen nang pu ke Rengkuli pu alongsi nang ponji pu ya le he. Anke non abang ke dak si nangvandetlo jo. Medical College lo. Te non la oso abang koson-iklo? Oso abang ke mane non abang ke asapso ke kome dolo sita la. Mane hala ketheng un phere-it ano mati. Oh. Amatsi ke laso ke phere po dokoklo non puta. Non puta. Arleng do-olo pulote koson-iklo? Arleng do-olo sitame hadi, arleng do-o ta lapu pherelo. Sitame amek jangpo mati. Amek jangpo laso amek keprang ahut he. Amek kepranglo pote opai, opai nangrapdun pu lasonsi dokoklo laso so mane. Laso ketheng kechok ong pulo ma? Halaso ketheng ahut kaphere apotlo. Laso apran abang komchetlo, laso mane kaphere kado kabi ajoine amatsi. Kaphere abang dokoklo, halaso pen kaphere amatsi he, non puta kaphere abang dokoklo. Oso pen, oso aphan nangtum karju ahut nangchethan lason do ma, laso ketheng kechok lo. Oso aphan nang ke la oso abang hadi mane aning reset ho nangchethan pulote lapu ko mane ajo he. Ajo pe-oi damtha pu tho. Ma hadi sining ta kangdet. Anke tomon ta kethe arve ta kejang tho amatsi he. kepe kecham oidam tha pulo amat o neke phere ong oidamde pusi laso oso kachethak do ta. Amatsi ketheng. Aphrang phrang ketheng alam ketheng kechok pada do ma? Aphrang phrang ketheng kechok ahut apot ta nangchethan mane chek aphang along he. Ari lapu nanat ingnang klingsi chek aphang alongsi kok dam tang. Ke ante nangli sopo aphan la ko-an ketheng kechok det aphi se kelang aphan nangcherap dun ma? Se kelang aphan abang ke la sarpi buri abang kachevang voilo he. Ta hala jintu ketheng chok abang ke? Ketheng chok abang vangve. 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 Nanglitum pen FIR pilo ma? Pi ke pidetlo. Anat lo. Pidetlo. Anat lo. Nanglitum pen kopilo kehang ipo? Non nelitum kehang abang ke lason lo he, mane nanglitum anta theklonglo. Athema neliso la-an aduk kedo bihek pen, la-an areng keso tangdet boi lasi. La neliso keso asonthotsi, hala